Good morning everyone, welcome back to my channel. To tuni nani vlogging ke anok ke phani dinang jangsia ang ke phani nang jaka onek no ke abo ke sa ani baiginani phaimani ke order khaila bai tini no phaimani ke abo no ke sa naikhang bai mama chang hinai ke nok mama chang jaka na comment kai sati do ma chang jakhang ke ang ke tam jan nang jago tani ke jamani babai tingnan gojana hamjagodo sunglass rong ke o babri ba naidi o thabaise mairung chogoi tongsiu bole mustan khe ge awas khana rok lian no kese panjanai jemon mela rok khai jeng babuni awas singke ba kese khana ro Naituk hi good morning Naituk jak gam kha mairung khuji kala bare khainan nai tongo bne mairung khule he jang boso goi tongo nini bai kongkal timni naing nin thoi wati shek ang borok khaburung goi tong borok ke teng mani kok samon ya kongkal yang jang borok ke wati phai ke no parong sikiri pong angke karena sikiri yu phapanya phai nai ke chung jotong lakai jogdo naidi bininga kachak pre naidi busung mustan nang jak nai thaguna abo thapka hingke nogo pai thapini di joto hingke abo thabai ke salama go birini akholai jak chung jotong no hingke naidi hingke photo shoot khai tongkha jotok sem do color hingke kintu kothe hingke wati bo phaijak odino ei mobo kachak naiki hingke no omo hainang jaka comment ro kaisa di kok sago bo bini kok khana ro le ang no bo sarigam jotong no ki jotong no ekke thablai jak do koi jona oi nuk jagara naidi koi jona ek ke dui tin kena masa phai di laktei kok sergla gai chung thabo berini thain dong go gai naidi chung jotong no bomo hai ke lagai jak kaisa dostai ka hello ke nok boro thanai bere nai asung marang bai tarang bai ke bok joto no marang bai jak ke odang balang ma tongo balang ma daktei nuk jak phai gadi no wer khai tongo ek dui tin rongna jakte nei nai gadi obo khai sunglass ke thapjak kaboi tongkha nai di o bapri ba e jang henga di bor thanai nang bor thanai he marong kha barni sikla rok